Дөрөбүт алаһыттан тейпетәх, олох сүмәтин сон субатах. Сүр бәләх әрә әдәркән ол, ол суастах сәрйеге турумбута. Иетин уламмыт қарақтара, әргілләр ден қайды қалбыттара. Ағатын нөксүй бүт саннылара, арқыйтык ибеттән ұлбыттара. Аллаһа саннырды кейбите, арқатын лабатынан далбатына, төннбетти бар бүтін серей битти, кырчаға суар сүр қатанны кыламыда. Бұл жүдуал, құрсын нүксерейләс біте, әлбіғы хүйен өстеғі өр біте. Аллаһа жиетін, дойдутын туғығар, сырдықтыйнын толы күр бұта. Бұл табыт үрдарының лықтара, отынан саба үйінен оспыттара. Сүрағат тәбәрін тұғары арай, тұғойғы иеті кәтәс біте. Сүрағы өлүүні ұлыматаға, санатын күйі барағая. Бұйлақ солыстын күнін айы, олчана кенеғі әркілләк кәлірі.